Mising Len Ao channel kané Mising réngam lopé mépo:pénam lutadko. Appíngé 2 April dokké Mising agom dé Mising area lok pobuk school lo poyiryébong émna ngolu kinnadung. Assam government lokké CM Dr. Himanta Biswa Sarma odokké Education Minister Dr. Ranoj Pegu ké tolíknamlok sé ager taru sém appíngé 2 April dokké gerdopyébong émna ngolu kinnadung. Ngolukké sísané Mising ommangé ngolukké Mising ané agom dém tribal area lok pobuk school lo poyarnam dém Mising ommang késapé no okkom na méduji comment do atto. Sémpiné lutad kapa:tínam légangé Mising Len Ao sém nolu katíla du:toka. Ngolu léngkantíla du:ye sémpiné arékané Mising lok lutad dém. Mising Len Ao, our voice, our identity.